Mae gwirfoddoli yn Gymraeg yn da iawn achos mae'n rhoi cyfle i mi defnyddio'r Cymraeg tu mas i'r gwaith ac yn anffurfiol. Felly dwi'n gobeithio fod yn annog pobl eraill i wneud yr un peth â fi a pharhau i defnyddio'r Cymraeg ar ôl graddio a gadael yr ysgol. Clywed i am fenter drogwr oherwydd roeddwn i eisiau cyfleoedd i defnyddio'r Gymraeg yn yr ardal ar ôl graddio Prifysgol Abertawe. Dwi wedi dysgu Cymraeg fel ail iaith a does neb arall yn y teulu yn siarad Cymraeg. Felly roeddwn i eisiau cyfleoedd i defnyddio'r Gymraeg tu mas i'r gwaith. Dechreuais i wirfoddoli gyda mentor drogwr yn y clybiau ar ôl ysgol. Roedd hwnna'n rhan o wobr digredin nes i ar ôl graddio o Prifysgol. Yn fuan wedi hynny, des i'n aelod o'r pwyllgor ac yn gyfroeddwr mentor drogwr. Erbyn hyn, fi yw cadeirydd mentor drogwr a dwi'n mwynhau'r gwaith. Diolch!